in ports such as Johannesburg and Fiji. So they never enter Singaporean territory at all. Now, I mean, that's very strategic because one of the defences of these agencies is not involved in recruitment. And that's relatively harder to disprove if the men never enter Singapore and they're not being made to sign new contracts or condition papers in Singapore. These agencies that we're talking about in Singapore have counterpart agencies that bring other workers in to work in Singapore from the same countries that the fishermen are recruited from. Part labour agencies, recruiting domestic workers especially, give lists of their helpers, their domestic workers, to the marine recruiting agencies like Step Up. So it's an automatic list of recruiters, just handed to them. And we know that men come to Singapore, they're docking at Jurong Fisheries Port, they're on the vessels, they want to leave, they can't leave. They can't leave the port or the vessels because of surveillance. And so, you know, that's clearly a very strong indicator of human trafficking. What I've noticed is that the boat captains are never held accountable. Yes, that's right, yeah. The captain is the master of the vessel, but he is an employee of a company generally. So the main responsibility should be with the company that employs the captain. He receives his directions from them. You know, nevertheless, we've heard of abusive behaviour on board a ship, and the captain has to bear the main responsibility for that. Mm-hmm. Anything that happens under his authority, whether he's present or he's not present, because he's in charge of the vessel. So he could be pursued on the basis of what happens on the ship. But also he's not somebody who should be excluded from liability for taking part in the process of trafficking. We have, I guess, 4 prosecutions, either ongoing or completed at the moment. 2 in Indonesia, 1 in the Philippines, and of course the Giant Ocean case in Cambodia. And I think because all of those have occurred in source countries, the focus tends to be more on what happens in the source country, which is of course the recruitment, and that would explain the focus or the deflection of interest away from the fishing vessels themselves. And of course the other reason is that none of those 3 countries, Indonesia, Cambodia or the Philippines, have diplomatic relations with Taiwan. Dương khơi than tụ bay về class tổ là ca sầm rải trong pi sầm nòng trong ngữ chật cả đời. Phía trán từ chôn trong cô cầm rò từ tụ ban sầm nòng trong ngữ chật từng ngón này. Chỗ tí họ đôi chia cạn này Giant Ocean. Tổ là ca ban sầm rải trong pi sầm nòng trong ngữ chật đây. Hầu đó ngày ní cứ chôn trong cô toàn ban từ tụ sầm nòng trong ngữ chật này lại thì đời xa tại tí mối cứ hàng chôn trong cô chôn là mới nó có bông đẹp đằng ô tô tiệt. Bây giờ thì nhung đặc biệt đăng cứ nhung tiêm tiền năng đầm lái luôn năng ca thôi ca bảo nhung đã tha ai có đôi nhung xả xong lôi đểក្រុម ហ៊ុន សន្យាដែលថាខ្ញុំធ្វើការរយៈពេល3 ឆ្នាំហ្នឹងគឺលុយដែលខ្ញុំទទួលបានគឺចូលជា $6,000 ទៅ $7,000 ដែលថាធ្វើការដាច់អាណត្តិអញ្ចឹងហើយនឹងប្រាក់មួយចំនួនទៀតដែលក្រុមហ៊ុនដែលសន្យាថាមានលុយថេបលុយលើកទឹកចិត្តនិងលុយផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំធ្វើការពេលខ្ញុំដាច់អាណត្តិអញ្ចឹងគឺវាចូលច្រើនហើយលុយនេះបើសិនជានេះវាចូលជាងជាទៅ10000នេះដែរបើថាលុយទាំងបោកទាំងអស់ដែលតាមក្រុមហ៊ុនសន្យាមកខ្ញុំអញ្ចឹងបើសិនជាអាចទៅក៏ខ្ញុំចង់ទាមទារឲ្យប៉ុណ្ណឹងទេឃើញថាតឡាការស្រុកខ្មែរបានផ្ដន់ទាគ្រោះលិនលីចិននឹងហើយក្នុងការដាក់ពន្ធនាគារ10 ឆ្នាំតើជនរងគ្រោះនឹងទទួលបានសំណងដោយរបៀបណាឥឡូវនេះមែនតែនទៅ
ទាំងអង្គការជំនួយប្រជាច្បាប់ដល់កុមារនិងស្ត្រីហើយនិងអង្គការផ្សេងទៀតដែលយើងធ្វើការលើវិស័យនេះយើងគិតជាដំបូងគឺទៅលើប្រាក់$10,000ដែលបានតម្កល់ទុកនៅក្រសួងការងារនៅពេលដែលក្រុមហ៊ុននេះចុះបញ្ជីធ្វើការងារនៅក្រសួងយើងសង្ឃឹមថាយើងក្រសួងការងាររាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានឹងយកប្រាក់នោះដើម្បីសងសំណងទៅលើជនរងគ្រោះទាំងអស់ឥឡូវនេះគឺខាងក្រមមេធាវីរបស់យើងបានចុះធ្វើការកំណត់ថាតើជនល្មើសហ្នឹងលីលាជាតិហ្នឹងគាត់មានទ្រព្យសម្បត្តិអីផ្សេងទៀតនៅស្រុកខ្មែរដើម្បីដាក់ជូនតុលាការឥឡូវនេះយើងឃើញថានៅតែមានករណីដែលបុរសខ្មែរយើងទៅធ្វើការនៅលើទូកនេសាទទៀតទោះបីជាមានការបិទក្រុមហ៊ុននេះនៅស្រុកខ្មែរក៏ដោយរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាលោកគួរតែពិចារណាឬក៏ស្ថាប័នតុលាការឬក៏ប៉ូលីសអីលោកគួរតែពិចារណាក្នុងការសហការជាមួយប្រទេសដទៃទៀតដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងករណីជួញដូរនោះដែរយើងចង់ឲ្យស្ថាប័នតុលាការជាពិសេសសាលាអូតូពន្លឿននីតិវិធីក្នុងការយករឿងនឹងមកជំរះឲ្យបានឆាប់ដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាធានាដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាជំរុញឲ្យជនរងគ្រោះគាត់ទទួលបានសំណងបើសិនជាជនជាប់ទោសមិនព្រមផ្ដល់ឲ្យលុយខ្ញុំគ្រប់ចំនួននេះខ្ញុំសូមឲ្យប៉ូលីសឬក៏រដ្ឋាភិបាលដាក់គុកជនជាប់ទោសរយៈពេលពី10ឆ្នាំទៅ5-10ឆ្នាំ